topik konversasyon. E parey mon ti'n dir pli boner, ozordi dan topik konversasyon nou zwenn avek de reprezantan ARID kot nou pou koz en pti pe lo eleksyon 2025 ki pe al arive dan nou pei tre byento. De dimoun familye ki sirman zot in bat avek kot zot in pase, e enn ki annan menm letan avek legzistans ARID. Ozordi bomaten mon prezant zot avek Ladies First, nou vin kot Kelly Monchéry. Bonzour. Bonzour. Koman sa va? Byen, mersi. Mon tre byen, mersi, mwan osi. E i ganny akonpannyen par Andy Bristol ozordi bomaten. Bonzour. Bonzour. Koman sa va? Byen, mersi, wi. Byen dormi, byen leve? Tou byen. Pare pour lot lazournen? Wi, wi, byen sir. E parey mon ti'n dir, zot reprezant ARID, e si mon a zis dir, Lasosyasyon pour Drwa Lenformasyon e Demokrasi, e i ti ganny kree 10 an pase. Yes. Msye Bristol, ou annan 10 an, savedir, avek ARID? Wi. Konmsi ou'n la depi legzistans in konmanse, ou'n la menm? Depi konmansman, Jules ek Luciane ki ti vin ek sa lespri pour form ARID. E apre la ti zwenn en pti group nou ki nou ti'n met lespri ansanm, fer konstitisyon, fer bann prosedir legal partou pour anrezistre ARID konman en lasosyasyon. Savedir konbyen zot ti annan sa letan ler ou ti vini la? Ler nou ti konmanse, ti annan anviron senk, sis dimoun nou ti konmanse, me dousman, dousman, in agrandi, agrandi, e nou'n ganny plis manm. Ozordi nou annan anviron 40 manm. Ah, sa wi. E Miss Kelly, kantite letan ou annan avek ARID? Well, mon ti zwenn ARID pour eleksyon 2020. Ziska la, mon ankor avek ARID. Savedir ou en obzervater eleksyon? Yes, mon en obzervater. Ki ou fer konman obzervater eleksyon, savedir? Well, konman en obzervater, ou al obzerv eleksyon, ou al obzerv en pe ki mannyer eleksyon pe ganny deroule, ki bann pwen for ki nou pe vwar, ki nou pe rankontre, e nou zis obzerve, nou pa koze. Well, nou obzerve e nou note. E zot note? Yes. Msye Bristol, 10 an avek ARID, mon anvi demann ou ki rol e manda ARID? Well, ARID dan son rol li menm nou promot drwa, tou drwa, tou drwa imen, nou osi demokrasi, ek lenformasyon, drwa lenformasyon. E gouvernans. Nou, gouvernans osi, e nou osi fer drwa imen, e kot nou reprezant bann travayer Seselwa e etranze ki annan problenm dan zot travay, nenport ki problenm, nou reprezant zot devan kot lanplwa, e si case i fail lanplwa, nou al tribinal lanplwa, e osi kot nou kapab reprezant bann etranze osi laba dan tribinal lanplwa. Savedir en pti pe louvraz, yes, konman en obzervater eleksyon e osi konman en kordinater eleksyon, en pti pe louvraz dan zot lanmen. Wi. Apard sa bout eleksyon, i annan sa bout drwa imen ki zot Wi, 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 eleksyon i vin tou le 5 an, eleksyon. E sa drwa imen i toulezour li. I toulezour nou annan travay ek drwa imen, kantite, toulezour nou ganny rapor, toulezour nou ganny konplent avek etranze, menm avek Seselwa ki vwar pour dir i annan lezot dimoun ki pe mal pase, zot vin kot nou, zot fer bann rapor avek nou. E zisteman, ozordi, zot la pour nou koz lo prosen eleksyon ki pe al fer dan nou pei la an Septanm. Eski ARID in pare pour deplway son bann obzervater eleksyon? Well, yes. Mon pou dir wi, akoz nou'n rankontre bokou training. Wi. E training pour nou ti en pe entans. E nou mindset, mon krwar in fini, pa mon krwar, mon asire, in fini an ord. And we are ready. Zot in pare? Yes. Msye Bristol, eski zot annan obzervater dan tou stasyon? Tou stasyon pou ganny kouver par bann obzervater? Tou stasyon pou ganny kouver par nou bann obzervater, ki enkli bann stasyon spesyal osi, le 20, 25, 26, 27. Tou stasyon nou pou annan obzervater ladan. Zot pou al lo zil tou la? Wi, wi, nou pou al lo zil tou. E parey ou konnen lo zil, selman, vi ki nou annan de group obzervater Sesel, E lo zil, plas limite, avyon, keksoz koumsa. E nou pou partaz zil ant sa de group obzervater. Savedir, si i annan en zil ki ARID pou ale, si LWS, li pou al dan en lot zil. So, alors nou pou partaze sa. Apre pou annan nou de group obzervater lokal, apre pou annan obzervater enternasyonal osi. Alors nou pa pou kapab lo tou zil, akoz lozistik. Alors nou pou kouver maksimonm ki nou ganny loportinite pou fer. Rakont en pti kou sa leksperyans letan ou al obzerv eleksyon lo zil. Eski i parey letan ou vin Mahé? Wi, i parey, selman akoz lo zil ki fer i annan pli pti git voter, i annan pli pti git dimoun. I annan zil ki ou pase, i kapab annan zis senk, kat voter. I prosedir i pli vitman, selman i menm prosedir, i pli vitman, akoz i annan mwens, bokou mwens dimoun, e ou napa bann gran laliny, bann sa, selman prosedir parey menm. E zisteman, mon ti konnen sa kestyon pe vini, byen boner, letan mon dir ARID ki pe vini la, i ti annan bann kestyon depi byen avan. Anmenmtan osi nou annan en kestyon ki nou ti demande, eski bann manm ARID i ganny peye? Non, non. ARID i en lasosyasyon ki nou volonter. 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 E nou manm pa ganny okenn peye avek personn. E menm pour konman drwa imen, dan nou sa bout drwa imen, kot nou al reprezant bann travayer, bann dimoun ki annan problenm, be it kot lanplwa ou tribinal lanplwa, nou pa ganny okenn peye ek sa, non. Parey si nou pou reprezant en dimoun dan tribinal lanplwa, si sa dimoun li menm i anvi fer en kontribisyon anver ARID, nou welcome sa, selman napa okenn lobligasyon. Me zot gannyen selman en pti kontribisyon anver ARID? Well, i annan bann dimoun ki konsyan, ki a dir ou be, la en keksoz, la en pti keksoz pour zot, akoz, gete, pour sa travay ki nou fer, sirtou lo kote drwa imen, i kout nou, i kout nou larzan, ou bezwen deplase, ou bezwen pran letan pour asize pour travay lo sa bann dokiman, defwa ou ganny bann lenformasyon pour rod lenformasyon, oubyen deplase pour anmas bann dokiman avek sa bann travayer, e ou depans avek transpor, ou perdi ou letan, ki sa. Me selman nou fer li avek nou leker, e nou pa rod okenn lapey ek bann dimoun. Me zisteman, eski fasil pour zot ganny volonter pour vin ed zot, etan donnen ki zot pe fer li volonter san okenn larzan? Well, i pa tro fasil, mon kapab dir, me selman si ou annan leker, e si ou pare, i fasil. Well, pour mwan, ki'n annan en pe leksperyans dan drwa imen, ale, parey Msye Bristol in dir, al en pe tribinal lanplwa, al reprezant en pe dan medyasyon osi kot lanplwa, in en pe for. Ou bezwen pran dan ou menm. OK? Akoz parey Msye Bristol in dir, nou pa ganny peye. Nou bezwen fer li volonter. E volonter, ou bezwen pare. Ou bezwen dimoun ki annan leker. E ou bezwen en dimoun osi ki annan sa konpasyon pour ed lezot. E parey Msye Bristol ankor in dir, pa bokou nou ki annan sa leker ki pare. Me selman the small group of us, nou pe fer so well. E Miss Kelly, mon profite pour mon demann ou la, akoz ou krwar i enportan pour obzerv eleksyon, apre mon a vin kot Msye Bristol. Well, i enportan akoz, eskize, i donn kredibilite eleksyon. Mon pa tro kapab al en pe detaye, me selman mon a les Msye Bristol al en pe ladan akoz li ki kordinater pour eleksyon. Li annan 10 an ladan. Li annan 10 an ladan. Li en pti pe pli mi, yes. Msye Bristol, akoz i enportan pour obzerv eleksyon? I enportan pour obzerv eleksyon, parey Kelly in dir, i azout kredibilite dan ou eleksyon. E i osi, ler ou annan obzervater, sirtou lokal e enternasyonal, e i ede pour rezilta, pour ler dimoun aksepte rezilta pli byen. E parey mon dir, sa bout kredibilite osi. E kominote enternasyonal osi, zot ankouraze pour annan obzervater, e sirtou obzervater lokal. I annan dimoun ki'n demande eski zot ganny byen respekte, e ler zot donn en rapor, si sa bann rapor i ganny respekte. Wi, wi, byensir, nou ganny respekte en kantite, nou ganny, e nou rapor i al pa zis Sesel, i al enternasyonalman, e nou ganny plizyer, nou ganny call, email sorti enternasyonal ki dimoun, bann lorganizasyon i vin rod rapor ARID. Parey pour sa eleksyon ki la, nou annan plizyer bann lorganizasyon nasyonal ki'n kontakte nou. Nou annan meeting avek plizyer sa bann lorganizasyon. Par egzanp, SADC, Linyon Afriken, e menm Nasyon Ini. Wi. OK, nou annan bann enteraksyon avek zot. Zot tre byen respekte, sa ve dir. Wi, wi, wi. E enkrwayab, ler mon dir zot, be ARID ti popiler koumsa. Wi. Aletranze, konmsi. Nou pran sa bout aletranze, zot osi al obzerv, zot in ganny sans al obzerv bann eleksyon aletranze. Lekel ki peye pour zot bann depans vwayaz, etandonnen ki zot bann volonter? Well, ler ou al obzerv eleksyon aletranze, par egzanp, ou pa al konman ARID. An 2015, wi, ler ti annan apre eleksyon 2015, nou ti ganny envite avek Linyon Afriken pour zwenn Linyon Afriken, se akoz ti pour ekspoz nou bann obzervater enternasyonalman. OK? E depi sa, nou ti fer en lapel avek tou nou obzervater, sa ki anvi partisip dan eleksyon enternasyonalman avek Linyon Afriken pour anvoy zot CV. E la nou ti pran tou bann CV, bann obzervater ki ti enterese, nou ti anvoy kot Linyon Afriken. E apard sa la, Linyon Afriken li menm li, si i annan eleksyon, i pou envit ou personnelman. I pa pou ekrir ARID, i pou ekrir sa obzervater personnelman, i dir ou si ou disponib, tel zour, tel dat pour eleksyon dan tel pei. E la, Linyon Afriken i kouver tou keksoz. Dakor. I pey ou pasaz, ou lotel, e ou ganny en per diem osi. Sa ve dir zis ou ale ou. Zis ou ale ou, tou keksoz i fini organize, ou transpor, ou lotel, ou tou keksoz. E ou menm ganny en pti per diem ki, wi, en pti keksoz pour retourn avek. Miss Kelly, ou'n deza al obzerv eleksyon aletranze? Non, mon pankor ganny sa sans. Pankor ganny sa sans pour fer sa leksperyans. Wi. ARID i annan 10 an, en. Zot ti konmanse konman en NGO. Be lekel bann ki ti konmans sa NGO? Lespri pour konmans sa NGO li menm ti konmans avek Jules Hoareau avek Luciane Sophola. OK? Zot ti bann manm fondater CDWS, me apre zot ti war CDWS ti pe fer zis obzerv eleksyon, i ti annan sa mankman dan bann lezot sekter, par egzanp, dan drwa imen, dan promosyon lenformasyon, demokrasi. E la, zot ti vin ek sa lespri pour form en lasosyasyon. E apre sa, nou ti zwenn en pti group nou, ti konmanse, nou ti konmans zwenn ansanm, konmans fer met bann lespri ansanm, travay lo en konstitisyon, fer bann prosedir legal pour anrezistre ARID konman en asosyasyon. E apre, pti a pti, bann lezot dimoun in zwenn, in zwenn, in zwenn. E ziska ozordi, ARID i annan anviron 40 manm. E laplipar i pour eleksyon, i annan en pti group anviron sis dimoun ki li pour travay dan drwa imen. Ti fasil pour bann prosedir lanrezistreman, pour al anrezistre? Ti fasil pour fer? Wi, wi, mon krwar, wi, fasil. Mon krwar ti fasil, wi. Akoz si ou annan tou bann dokiman, tou keksoz, konstitisyon, tou zafer i an ord, i fasil pour anrezistre. Kot bann zenn i konsernen, nou war bann zenn pa pe tro enterese. Annou dir de politik an zeneral, de sa bann keksoz. I annan keksoz ki ARID i mete pour bann zenn? Wi, wi, nou lans en group ARID Youth, kot nou annan bann zenn ki nou pe anmenn zot ladan, i annan pour eleksyon, zot i fer plizyer aktivite, e nou, menm sa lannen menm, nou ti fer en legzibisyon pour 10 an, nou ti fer legzibisyon pandan 2 zour, e sa ti ganny organize pirman par bann zenn. Wi. Wi, wi. Ki mannyer ti turnout ti ete, Miss Kelly? Well, turnout ti ase OK. Zot in byen pas lenformasyon. E zot in osi anmas bann pwennvi piblik. And sa legzibisyon ti al byen. Wi. E zot ti satisfe. I ti en keksoz ki ti'n ganny progranmen, pa pour, like, a long term, konmsi pa'n ganny progranmen depi avan. I ti zis en zafer kot annou fer. Konmsi bann zenn ti vin avek sa lespri ki ler zot in vin avek la, zot in pouse. E in sorti byen. In sorti byen. Ti sa ki ti zot lekspektasyon, savedir? Well, ti annan en pti dezapwentman, me selman se sa, zot ti dakor, zot ti apresye. Ti al byen. Msye Bristol, eleksyon pe fer tre byento dan nou pei, zot in obzerv plizyer eleksyon. La pour sa enn eleksyon, i annan dimoun ki'n vini, an menm tan mon pou met en kestyon, i dir, ki fason, akoz bann dimoun i dir, i war zis zot pe debout la avek en, dan zot ves, avek en sa dan zot lanmen, i dir, ki zot fer apard sa? Zot pa koze, zot pa pe koze, me selman ki zot fer? Ki zot fer konman bann obzervater eleksyon? Obzervater, rol prensipal obzervater, parey son non i dir, se obzerve. Obzerve. OK? Ou obzerve, e ou note, apre ou raporte. Wi. OK? Kwa ki zot note? Savedir, ou note, si ou annan okenn keksoz ki ou war pa pe mars normal, ou note. Wi. OK? Ou bezwen konn lalwa eleksyon, ou bezwen konnen kwa ki ou pe obzerve. Si ou pa konn lalwa, ou pa pou konnen si i annan keksoz ki pe mars mal, ou pa pou konnen si ou pa konn sa lalwa, pa prosedir eleksyon li menm. Alor, se sa ki nou fer bann training pour nou bann obzervater. E ler zot, sorry, ler zot obzerve, zot note si i annan okenn keksoz, e sa zour nou annan en, nou lofis i ouver, kot pou annan en sant koordinasyon, kot bann obzervater, zot kapab, si zot annan okenn difikilte, okenn problenm, zot kapab kontakte sa sant, nou sant koordinasyon, e nou annan en bon relasyon travay avek Komisyon Eleksyon. E finalman, apre nou fer en rapor, e tou keksoz ki nou obzerve, i pou ganny sorti dan sa rapor. Tou sa ki zot in obzerve, be, sou bann rekomandasyon ki zot fer, eski i al an konformite ek lalwa, eski i al dan lalwa avek eleksyon? Wi, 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 nou bann rekomandasyon, nou fer li an konformite ek lalwa. E i annan rekomandasyon ki nou'n fer dan lepase, ki nou war keksoz in ganny fer. E zisteman, ou'n koz Komisyon Eleksyon, ou'n koz rapor. Ki zot rapor avek Komisyon Eleksyon? Wi, nou annan en bon relasyon travay avek Komisyon Eleksyon. Nou'n fer plizyer meeting avek Komisyon Eleksyon. E pour mwan, mon krwar, ziska prezan, konman mon pou felisit Komisyon Eleksyon, zot pe fer en bon travay. I sa letan, ou konnen, eleksyon, i pa en levennman, i en keksoz ki kontinyel, i en cycle sou eleksyon. E Komisyon Eleksyon, i pa travay zis zour eleksyon, zot travay i kontinyel. E mon pou felisit zot, mon krwar zot pe fer en bon travay ziska prezan. Msye Bristol, ma demann ou akoz ou annan 10 an, eski in deza arive en moman kot zot in annan bann pti dezakor avek Komisyon Eleksyon, baze lo zot bann rapor, petet? Wi, nou'n deza annan, dan lepase. Sorry. Dan lepase, nou'n annan sa bann difikilte, sirtou, ou konnen, ler dan lepase, Komisyon Eleksyon ti zis en dimoun, ti napa en komisyon, ti annan zis en dimoun ti komisyon. Apre, avek bann rapor, bann rekomandasyon sou bann obzervater enternasyonal, avek la osi, ki Komisyon Eleksyon ti ganny forme, ki ti ganny sa, parey nou ozordi, ti annan konmans ek senk manm, apre la, in monte. E nou'n ganny difikilte dan lepase, nou ti ganny difikilte avan pour ganny, ou konnen, ler ARID ti fek lanse. Kantite dimoun ti krwar ARID en group politik. Wi. Ou konpran? Me sa i totalman fo. ARID pa involve ditou dan politik. Ou konpran? E dan bann lepase, ler nou ti fek lanse, nou ti menm ganny difikilte pour ganny akreditasyon pour obzerve eleksyon. Bon, nou rapor, nou bann rekomandasyon pa ti ganny pran o serye, me apre ki ler dimoun in konnen vreman ki ARID i stand for, pourkwa ARID i la, e la zot in pran ARID o serye. E zisteman, mon pou vin kot Miss Kelly. Miss Kelly, eski ou krwar, dan ou prop mo, ki Komisyon Eleksyon i efikas? Well, yes. Mon krwar i efikas, akoz ziska prezan tou pe deroul byen. Mon war i pe go smoothly and, yeah. Msye Bristol, eski ou krwar Komisyon Eleksyon i efikas? Ou'n pas 10 an la avek ARID, ou'n vwar en pti pe zot travay, zot in travay an kolaborasyon ansanm. Eski ou krwar Komisyon Eleksyon i efikas? Wi, wi, mon krwar zot efikas, mon krwar zot pe fer en bon travay, Komisyon Eleksyon. Dan ki sans? Well, dan zot lorganizasyon, si ou le, lorganizasyon, mon war i vreman efikas, i vreman byen. E ler ou gete, mon krwar, pour parey pour sa eleksyon ki la, zot menm pran kont bann zenn ki pou ganny 18 an, menm si eleksyon i arive pour al dan en dezyenm round. Zot in menm pran kont sa bann zenn ki pou ganny 18 an, ziska dan sa bann letan ki zot in ganny posibilite pour zot anrezistre e zot pou kapab vote. Menm en zenn ki pou ganny 18 an le 27 Septanm, li menm, i annan posibilite, i ganny posibilite pour li anrezistre, e si i anrezistre, i pou kapab vote sa zour. Msye Bristol, nou kontinyen sa konversasyon, nou pe koz lo eleksyon ki pe al fer tre, tre byento dan nou pei, pour nou ganny en pti pe apersi ki rol en obzervater eleksyon e ki rol ARID an zeneral. En pti pe, i pa zis ARID avek eleksyon, i annan keksoz ki zot fer, parey zot osi, zot travay en pti pe fortman avek drwa imen, menm si zot bann volonter, en, me zot travay en pti pe fortman la. Nou ti, zis avan nou retournen, nou ti pe koz avek efikasite Komisyon Eleksyon. E zisteman, Msye Bristol, mon pou vin kot ou. I annan de lamannman ki'n ganny amande, 10yenm lamannman avek 11yenm lamannman dan Konstitisyon. Mon anvi konnen ki ou lopinyon lo sa lamannman. Eski ARID i siporte sa de lamannman oubyen ARID i opoze? Well, ARID pa opoze, me, non, nou rezervasyon, wi, me selman nou pa opoze, nou pa pou dir ki i byen oubyen i mal ki bann lamannman ki'n fer. Me sa ki nou ti koz kont, si ou le, se sa lamannman ki mon krwar la dan sa eleksyon, mon pa konnen mannyer i pou pase, sa lamannman ki ti vin dan Konstitisyon kot militer pou fer travay lapolis, ansanm avek lapolis, akoz dan eleksyon, menm enternasyonalman, lalwa eleksyon, sekirite pour eleksyon i sipoze en zafer lapolis, wi, pirman lapolis, pa militer. Konpran? Enternasyonalman, si ou le, prezans militer dan eleksyon, zour eleksyon, i ganny gete konman en entimidasyon. Konpran? Se pour sa rezon ki sekirite eleksyon i pirman louvraz lapolis. Be ki ou panse lo sa 30 zour ki'n ganny donnen, en, pour handover? Well, premyerman, handover prezidans. Wi, premyerman, mon pou dir ou ki Sesel, nou napa en lalwa oubyen en prosedir ki pour dan handover, si ou le, pouvwar, OK? E pour mwan, mon lopinyon personnelman, mon krwar 30 zour pour handover i sifizan. 30 zour, me pa non 3 mwan. Ou konpran? Ou 30 zour i sifizaman pour fer tou bann prosedir normal, neseser pour handover pouvwar. OK? Vwala, en pti pe, msye, madanm, manmzel, nou pe koz avek de reprezantan ARID lo prosen eleksyon ki pe al fer dan nou pei. I annan bann dimoun ki ti'n text oparavan, Msye Bristol, ou'n dir i annan apepre 40 zot konmela dan ARID, e zot pou kouver ki lo zil, ki lo zil prensipal Mahé, zot pou ganny sans kouver. I dir ki mannyer zot pou fer sa, eski zot pou fer an de morso, oubyen zot pou fer bomaten, oubyen en pe pou fer lo apremidi? Non, nou pou en zournen antye. En zournen antye. En zournen antye, OK. Mahé, Praslin, La Digue, en zournen antye, nou annan obzervater dan tou stasyon. Nou pou annan obzervater. Selman nou obzervater pa pou reste dan en stasyon depi bomaten ziska aswar, si ou le. Sa obzervater ki obzerv louvertir dan stasyon X, i pou la pour serten letan dan stasyon X, apre zot pou rotate, zot pou marse. E ler dernyen moman ler eleksyon pe al fini, sa obzervater pou retourn ankor dan stasyon X, i pou obzerv klotir dan menm stasyon kot in obzerv louvertir. E i pou obzerv klotir, apre pandan bann depouyman, bann lezot zafer, zot la pou obzerve ziska konte fini tou zafer, la apre la nou fini la, bann leta. E en dimoun ki'n text, in demande letan zot pe obzerv sa bann obzervasyon, eleksyon, eskiz mwan, letan laport pe al fermen, dizon 6 er diswar, ki ARID i veye la? Akoz zot pa vwar ARID. Well, ARID i la li. Bon, mon dimoun ki pe byen fer lobzervasyon, ki al vote. OK. OK, ki ler laport i fermen, normalman bann zofisye eleksyon, zot pran en pti break. Wi. Zot al dinen, repoz en pti pe, fer sa. E apre, la ki zot ouver, bann bwat i ganny ouver, bann papye i ganny sort out, sa. E ARID i la, i obzerv tou sa ki pe deroule. Ziska ler konte, dernyen konte in fini, tou dimoun, bann reprezantan parti, bann reprezantan bann kandida, zot in dakor, in aksepte sa rezilta. La, laport i ouver, tou zafer i fini, nou ale, lanmenm ler ki ARID i ale osi. Vwala pour larepons ou kestyon ki'n demande, Msye Bristol, Miss Mon Chéri, i annan, nou vwar, en, nou vwar, depi ler bann parti politik in met zot billboards anler partou lo bann poto elektrik, nou war en kantite vandalizm ki pe pase avek sa bann billboard. Ki ARID i annan pour fer avek sa? Well, ARID i kondann sa bann aksyon, e mon fer dimoun rapel ki i ilegal pour al tir sa bann poster oubyen bann billboard partou lo bor semen. I en lofans, OK? Si ou ganny atrape, ou kapab ganny prosekite, ou kapab ganny kondannen osi pour sa lofans. Alor, selman, dan lespri lademokrasi, dan lespri latolerans, mon krwar tou dimoun zot bezwen respekte lopinyon kanmarad. OK, sa ki li pe siport parti X, sa ki siport sa parti Z, mon krwar zot bezwen ini ansanm, sakenn i entitled pour zot lopinyon, alor nou bezwen respekte lopinyon tou dimoun. Sa vedir ARID i kondann sa. ARID i kondann sa. I kondann sa. Fortman. Fortman, wi, wi. Miss Mon Chéri, ou partaz menm lopinyon? Well, dan menm laliny avek Msye Bristol, nou kondann sa bann akt. Mon kontan ou'n koz lo sa mo respe, e zisteman, nou'n vwar la, zisteman, nou'n ganny lanons deba prezidansyel. Ki zot lopinyon lo la? Well, mon krwar deza deba prezidansyel i en bon keksoz, OK? En deba, e mon krwar i enportan pour en voter, pour li fer son desizyon, i bezwen konnen ki sa kandida pou kapab vin fer pour li. OK? Ou bezwen annan ase lenformasyon lo kandida pour ou swazir en kandida. Akoz sa dimoun la, sa kandida, dimoun ki ou pe al vot pour li la, i pe vin reprezant ou pour sa prosen 5 an li. OK? Se pour prezidan, i pou vin diriz sa pei pour sa prosen 5 an. Alor, ou bezwen konn, annan byen enformen ki sa dimoun pou vin fer pour pei, ki sa dimoun pou vin fer pour ou. Alor, sa bann deba, si ou le, piblik menm i kapab demann kestyon bann kandida. Sa ki enportan, i en sans pour konn ou kandida, konn son progranm ki i pe vin avek, ki i pou vin fer pour pei. E mon krwar i en keksoz enportan, e i en bon linisyativ osi. Zis pour azout lo la, la sa lannen, nou'n vwar en kantite kandidatir pour sa enn eleksyon, en kantite menm. Ki zot panse lo la? Pour mwan, mon krwar i en bon keksoz. I en bon keksoz. Dimoun, voter, si ou le, i annan plis swa. Ou konpran? E i montre pour dir, i osi, kekfwa, nou demokrasi, ou konpran? E sitwayen i lib pour partisipe. E pour mwan, i en bon keksoz, plis ou annan plis kandida, ou annan plis swa. E se keksoz ou annan pour fer, se konn nou bann kandida, konn bann kandida, konnen ki zot pou vin fer, konn zot progranm, ki zot pe vin fer pour ou, get en pe zot background, si ou le, ki zot pou vreman kapab fer sa ki zot pe dir zot pou vin fer. Ou konpran? Sa i enportan pour konn nou bann kandida, sa bann. Miss Monchéry, ou partaz menm lopinyon? Yes, mon an faver avek sa ki Msye Boussoul in dir. E zisteman, i annan bann dimoun ki pe text nou ozordi, nou'n koz sa bann zafer billboards ki pe ganny bokou vandalizm, i annan dimoun ki'n dir sa zafer billboard, menm si lapolis i ganny averti lo la, napa nanryen ki lapolis pe ganny fer, etandonnen ki ARID li i kondann sa bann aksyon. Eski ARID i annan sa pouvwar pour li al ver lapolis pour dir, be gete, i annan vandalizm ki pe ganny fer? Well, nenport ki dimoun i kapab al ver lapolis pour dir i annan vandalizm ki pe ganny fer. Ou konpran? Me mon lopinyon pour mwan, mon krwar lapolis pour li pran aksyon, pour li fer, anmenn en ka devan lakour pour li al prosekite, i bezwen annan serten laprev, serten keksoz sa. Par egzanp, e sa mon krwar piblik antye, tou dimoun zot kapab ede. Si zot war en dimoun pe fer bann vandalizm, ou kapab tir son portre oubyen record li, e kontakte lapolis. E la, lapolis i kapab pran aksyon. Si apre ki ou'n donn lapolis sa lenformasyon, ki ou'n donn li portre oubyen video kot bann dimoun pe fer bann vandalizm avek bann billboard partou, ou war kot lapolis pa pe fer aksyon, pa pran nanryen, sa i en lot keksoz. Ou konpran? E lapolis, si ou le, si ou'n al fer en rapor, dizon ou'n al dan en stasyon lapolis, ou fer en rapor, ou'n war pour dir sa, ou'n anmenn ou laprev, ou war pour dir sa bann dimoun pa'n fer nanryen, e ou kapab al pli lwen, ou kapab al pli devan. Wi. Ou konpran? Kapab al pli lwen, pli devan. Zis pour azout en pti pe lo sa ki Msye Bristol pe dir. Mon lobzervasyon pour mwan, en pe avek sa bann billboard, avek sa kalite letan osi ki annan, sirtou sa bann gro billboard, pour mwan i pa vreman dimoun ki pe fer vandalizm avek, en. I annan bokou sa bann billboard, bann ki gro, en, ki petet osi lafason ki zot in mete, ek sa divan ki vante, i tonbe. Sa osi i arive ki petet, yes, yes, ki petet dimoun pe krwar pour dir i ava annan dimoun osi ki pe fer vandalizm. Me sa letan, sa divan osi i ede pour zet sa bann billboard. Yes, akoz petet zot sipor pa ase for. Yes. Dan dernyen eleksyon, Msye Bristol, Miss Monchéry, dan dernyen eleksyon, nou ti war pour dir rezilta ti anons tar, tre tar. Annefe, ki ARID ti mete konman rapor e ki rekomandasyon zot ti fer? Well, sa ti en pwen konsern pour nou. E nou'n ganny lasirans ki sa voyaz i pa pou leka, i pou pli boner. E ARID nou ti demande pour met konm plis zofisye. E nou ti menm fer, si mon pa tronpe, nou ti demande pour parey dan bann gran distrik, dan plas annan zis en stasyon, ou annan en stasyon, ou annan de, trwa outlet pour dimoun kapab vote. E parey la, Regis in ganny split sa voyaz. E vedir dan en distrik, sirtou bann gran distrik, i pou annan de ou trwa stasyon, e dan en stasyon i kapab annan de laliny kot, de ranze kot ou kapab, de dimoun kapab antre anmenmtan ansanm. E mon krwar sa i pou speed up en pe sa prosesis. E apre, ti annan en bon pe retar dan dernyen eleksyon, dan konte. Wi. Dan konte, ti annan en pe retar. E Komisyon Eleksyon in asir nou ki zot in reorganiz zot sistenm. E zot in asir nou ki sa voyaz keksoz pou al bokou pli vit. Bokou pli vit, bokou pli boner rezilta? Mon mazinen i ava pli boner. Ou annan en lide apepre ki ler, non? Non, nou pa pou kapab dir, nou pa pou kapab. Pa pou kapab determinen. Pa pou kapab determinen. Msye, madanm, manmzel, ozordi bomaten nou pe koz avek Miss Kelly, osi Msye Bristol, de reprezantan sorti kot ARID, kot nou pe koz lo prosen eleksyon ki pe al fer tre byento dan nou pei. E osi nou'n ganny en pti pe kwa ki ARID i fer, konman zot bann aktivite, zot osi bann volonter, e gro parti se drwa imen ki zot take care of it, menm si zot bann volonter, nou ganny en pti pe apersi dan zot ki zot fer dan ARID, i annan dimoun ki pe dir pour dir, i dir sa zafer 30 zour, zot pa dakor avek, akoz ler ti dan eleksyon 2020, Msye Faure ti hand over deswit, mon pa krwar si sa ki gannyen i bezwen esper sa 30 zour pour li swear in. Miss Mon Chéri. Well, mon a plito les Msye Bristol ki annan en pti pe plis. Wi, wi, mon zet lo li. I annan en pti pe plis pour li kapab partaze. Wi. Yes. Parey mon dir, nou napa en striktir legal dan handover pouvwar. OK? E Msye Faure, ler i ti hand over avek Msye Ramkalawan la, i ti en smooth loperasyon. Be nou'n pouse, nou'n deza fer rekomandasyon si oule pour nou ganny en striktir legal ki pou determinen sa tranzisyon, sa sanzman pouvwar. Me menm resaman la, dan nou bann rankont ki nou'n fer avek bann parti politik, si oule, sa ti en pwen konsern osi. E mon espere ki byento nou a ganny en prozedlwa ki ava detay sa tranzisyon, sa sanzman pouvwar. Selman pour lemoman, legalman, napa nanryen ladan. Pour konklir, pour terminen, mon a vin kot Miss Kelly avan. En dernyen mesaz, vi ki la nou pe al antre dan eleksyon tre byento. Dernyen mesaz sorti kot ARID. Well, nou lo nou kote, nou ti a kontan dir avek pep Seselwa, annou fer li koumsa, annou fer li dan lape, annou fer li avek respe, OK, dan linite osi. Ler rezilta i ganny donnen, i ganny anonse, annou respekte sa desizyon ki'n ganny donnen. Annou fer li byen. Annou pa al an konfrontasyon, ki nou a kontinyen bouze. OK, nou a kontinyen bouze, i ava annan sa lape ki renye dan pei. I ava napa okenn diskord, okenn isi, okenn laba, ki nou fer li byen. E nou respekte lopinyon kanmarad. Lo mon kote se sa. Msye Bristol, mon anvi demann ou, dan ou mesaz, si ou kapab tous pour piblik an zeneral, e i annan en parti dimoun ki dir zot pou deside pour zot, zot pe dir zot pa pou al vote sa lannen. Ki mesaz ki ARID pe senmen la? Well, mwan, mon pou ankouraz tou dimoun pour al vote. Mon ankouraz tou dimoun pour al vote, e nou fer zot mazinen pour dir ki ou vot i ou lavwa. OK? Ou vot i ou lavwa, alors ou bezwen, i ou drwa, ou devwar pour vote. OK? E ler ou al vote, parey mon pe dir, i ou lavwa sa. Ou vot i ou lavwa. E mon konnen i annan en kantite dimoun ki dir zot pa pou vote, kekfwa, mon mazinen kekfwa dan dernyen eleksyon, zot in al vote, zot in ganny, zot in met zot ekspektasyon, zot ti annan serten ekspektasyon, konnen kantite dimoun ti pe koz lo sanzman, konpran, dimoun ti annan en ot ekspektasyon. I annan dimoun ki dezapwente. E se pour sa rezon ki en bon pe dimoun pe dir zot pa pou vote, akoz zot dezapwente apre sa dernyen 5 an la. Be mwan, mon pou ankouraz dimoun, mon pou ankouraz ou pour al vote, menm ki ou annan sa pti dezapwentman, e parey mon dir ou, i ou lavwa sa. Pour terminen, Msye Bristol, kan ki ARID i ekspekte pour fer son rapor preliminer pour sa enn eleksyon? Nou rapor preliminer, nou pou fer li apre, zis apre eleksyon. Zis apre eleksyon, 2 zour, 3 zour apre eleksyon, nou pou fer en rapor preliminer, 2, 3 zour eleksyon. Apre, pli tar, nou pou fer en rapor pli detaye. E sa, nou pou pibliy dan medya pour gannyen, e ARID, nou annan en paz Facebook, e lo nou paz Facebook, nou pou mete osi nou rapor. E menm ler nou annan rapor dan lepase, swa lo nou paz Facebook, zot pou war lo la. Msye, madanm, manmzel, vwala nou topik konversasyon ki nou'n kouver ozordi, eleksyon 2025, de reprezantan ARID ki'n vin zwenn mwan pour donn en pti pe plis detay lo sa prosen eleksyon ki pe vini, e an menm tan nou'n konnen ki manda ARID, ki son rol, e osi ki bann lezot aktivite ki zot fer. Ozordi bomaten, Andy Bristol e Miss Kelly Monchery ti'n zwenn mwan. Bokou mersi pour fer letan pour vin zwenn mwan ozordi bomaten, nou vreman apresye. Mersi osi, parey. Egalman, Msye Bristol, 10 an avek ARID, en, mersi bokou pour fer letan. Mon konnen la, louvraz la, ziska sa bann dernyen de trwa zour la, i tough en pti pe la. En pti pe entans. Wi, wi, louvraz i en pe bokou la. Bokou. Me selman bonn sans, bon kouraz pour sa eleksyon. Mersi. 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 E Cecile, sa ti nou topik konversasyon.